Khulumkha jotono, 11 Mandai ni joto voters plus jara well wishers borokno ang khulumung yapharo phung kaham. 11 Mandai o chini o jaga o total voter wngkha 47,379. Aboni bisingo vote casting wngkha 40,300 something. Hwnkhe o jaga o total casting wngkha 88.61%. To puila puila dikhalo koyekta jaga o kisa EVM ni problem nukjakha, jemon booth number 14, 26, 29 omtwi hai jaga o. O jaga o kisa problem mani abo pore solve khaijakha. Ebong bororok santipurno bhabe vote rwkha. Obo kaisa history hinwi mano je aswk bosor vote wngkha. Taklai 2023 ni je vote wngmani, election ni je chongmari wngmani, kuno jaga o kuno gondogol wngya ebong free and fair election wngkha. Obo suda ang ya, bibhinno social media nini potro potrika o chwng nukjak je taklaini hai vote kunu dino wngya kho. Obono actually BJP ni poriborton 2018 o jeta cholo paltai hinwi tongmani, ei paltai ni bisingtwi poriborton jeta borok naimani shanti priyo poribesh thangnai 5 bosor. Plus sobse important kha election phaikhe no chwng nukjago je kaisa atongko ba kirima sinsa hai poribesh. Taklai 2023 ni je 16 tarik ni je election, obo totally chwng nukha kunu jaga o kunu jamela kwrwi. Ebong oro prottekta borok jara voters, jara ei Tripura rajyoni gono debotarok, borok ekdom bwkha khulugwi ang uaisa purbo sakha utsober mejaje, orthat tongthokni bisingtwi vote rwlaikha, obono chwng nukjago. Ebong obo kaisa itihas 2023, obo Tripura rajyoni kaisa itihas wngwi tongnai. Agami din 2028 o bo tai wngphinai. Omoni pore Lok Sabha, omoni bisingtwi Lok Sabha bo wngnai ba onanno election. Chwng Bharatiya Janata Party, Narendra Modi ni chini Yashaswi Pradhan Mantri, bini netritwe je sorkar, jete kok rwmani je free and fair election ebong no violence, zero violence, obo chwng nukjagwi tongo. Ebong sara Tripura rajyoni bororok nukha. Ebong sara Tripura rajyoni je ei je election 2023, obo sara Bharat borsho kaisa nojir bihin. Mane o je Tripura rajyoni election no naharwi kwbangma state all India o naharwi tongo. Ebong obo kaisa Bharatiya Janata Party ni ba Narendra Modi sorkar ni ba chini sorkar ni. Ebong bishes khlai chini je election chini central ebong state ni jara election commissioner jara tongnai rokno borokno belai hambai ma rwo. Omtwi hai naithothok kaisa election wngma bagwi plus chini prosason jara tongnai borok bo yak bai yak romwi chubachu rwui tini successful. Tabuk jora twi ang omtwi kunu khnaya kho je mane political violence khnaya kho. To obono Tripura rajyoni borok naio. Obono prottekta ongso jati, jonojati prottekta ongso naimani. To obono sanai overall Tripura rajyoni je election 2023 ni je election obo belaino kaham khe kwrwng khe mane kunu o jaga o violence wngya twi par wngkha. Obo ang mane sure hwnwi sai mano. 11 Mandai constituency o nwng bwswk vote kwbangmani kwplai wngnai? Hai khe ba kwplai wngya hwnkhe tamoni karoni kwplai wngya wngnai? Abo tamo phiyok nini? Ang koyekta social media o nukha, chini Mandai o bachanai to chwng charjon. BJP ni hwnkhe ang Turit Debbarma, Motha ni wngwi Swapna Debbarma, borom gwnang Swapna Debbarma, CPIM ni wngkha borom gwnang Radha Charan Debbarma, emni bektigoto kaka khlaio, ebong nirdol wngwi khoroksa bachakha, borom gwnang, jak bini bung pogwi tongkha. To chwng charjon, charjon ni bisingo ang koyekta social media o nukha. Ang bai Mothani je candidate hwnkhe painani bagwi lorai khaio. Omtwi bo khnakha je kaisa center o to khoroksano kwplai wngnai, kintu kwnwi kwnwi bahai wngnai. Kok hwnkha khe jotono kwplaini bagwino oro election wngo. Ar election khaimani main uddesyo no khoroksano kwplai khe chongmari ni bisingtwi kwplai gosilaina bagwi. Tei je borom gwnang bororok ang oro kwplaini bagwi, kwplai wngna bagwi oro election bachaya. O kok Tripura rajyoni borok plus bishes khlai Mandaini borok abono bahai khe gosina abo borokno saimanai. Bo jodi kwplai hinwi oro chongmari bachaya hwnkha khe, tamni bagwi le bo oro chongmari o bini bumung nomination rwkha ba? Nichoi bini bo painani kaisa sopno tongo. Sopno kwrwi khe to oro chongmari bachana nangya. To borok abo bujinai, ei je rajnoitik je basa, bo je bini je kok, borok bujinai, borok buji nichoi 16 tarigo borok, 16 tarikni ageni jeta bini social ba media o je kok samani bisingtwi ang o kok sahor tongo ta. Paina bagwino jotono oro khorok painai to khoroksano painai. Ebong bishes khlai ang mone khaio Bharatiya Janata Party ni chini Yashaswi Narendra Modi ji ei Delhi ni simi je Tripura rajyo plus Mandai ni prottanto onchol orthat ekdom chini pahar bisingo je borok tongo ba je beneficiary tongo, borok bai direct connection, ebong se connection keboni bisingtwi ya, kunu neta ni bisingtwi ya, kunu MLA ni bisingtwi ya, direct bank account twi, orthat na khayenge na khane denge hinwi je chini borom gwnang Yashaswi Pradhan Mantri Narendra Modi samani, obo Tripura rajyoni borok, bishes khlai jara gorib, thangnai 25 bosoro jara bonchito tongnai rok, jara bibhinno bhabe bonchito khaijak, a bororok tini bujikha je direct Delhi o butam tip rwkha hwnkhe beneficiary ni aro rang sok paio. Tei omtwi hai poristiti sara Tripura rajyo ebong sara desh bepi wngkha. Tei Tripura rajyoni bororok chini jonojati wngthung ba jati wngthung, protekta bororok rajnoitik borok kaham khe bujio, borok bichokkhon, borok kaham hamya jotono bujio, borokni kokni probochona bai, orthat bini je kok phemlokmano bororok kaham khe bujio. Narendra Modi jini je ei chaitokmung, ebong chwng sai mano, chini Deputy CM obo chwngno sakha je Tripura chini borokrokni, chini borok dophani jeta manthai, orthat ADC no twiwi jeta manthai abo already bill pass wngkha, jemon direct funding, odik khomota ba bibhinno jeta chini borok sanmani dirgo 35, 40 bosor jeta ancholik dol sanmani chini Narendra Modi ji, chini Bharatiya Janata Party sorkar phaimani yagulo chini dophano uansugwi o dophani bororok 184 jona rajani bongso, o bongsono sonman rwui kwbangma samung tangkha. Ang oro saliya, Maharaja Bir Bikram Kishorni achaimani sal theke suru khaiwi, bini stadium theke suru khaiwi, chini Tiprasani hukumu mukumu theke suru khai jotono tabuk change wngwi tongo. 5 bosorni bisingo jotono mannai abo kunu sombhob ya, abo kunu din wngwi maya. Chini jonojati jara youth porasona khaijak, borok kaham khe sio. Borokno agami dino o Tripura rajyo o ba Tripura rajyono bwskang bwkhak tlangnai Narendra Modini yakno romwi obo sombhob wngnai. Ebong chini je manthai obo already cabinet o, mane parliament o alochona choli tongo. Asa khlaio agami din orthat 2023 o to kwtal sorkar wngnai. Wngmani yagulo chini ADC yaphang abobo chwng chini BJP ni arono sokpainai borok unnoyon naio, borok bini odhikar naio. Odhikar ba unnoyon jodi rwi mano hwnkha khe chini Narendra Modi ji no rwi mannai ebong BJP sorkar no rwi mannai kendro ebong Tripura rajyo agami dino ADC bo chini BJP ni no wngnai, obo chini biswas. Bijoy misil khlainani bagwi bo bahai uansukmung naharkha no bodolni? Obo belai no kaham kok, jehetu election 16 tarigo peaceful wngkha, counting bo peaceful wngnai, tobe kisu kisu jagao hoito Mothani wngnairok ba ang bisi saliya amtwi hai bororok jara Motha o hwnwi Motha hwnwi tongnai, kintu vote rwkha alka jagao, amtwi hai borok kisa problem khaina naimani. Ebong ang saka social media bo je 35 ebong 36 polling station o saujani phaina hwnwi je borok kuthum laimani, omo hai kisa problem borok khaina naikha. Haiphano chini prosason borok alert ebong chini election commissioner rok alert, ah jagao kunu problem wngliya. To asa khlaio 2 tarik je counting ni dino chini Bharatiya Janata Party ni pokho theke to chwng peaceful ebong obo proman je Tripura ni itihaso 2023 hai election kunu jaga wngya kho. Agi Santosh Mohan Deb ni bumung phaio ragging master, kintu tabuk o ragging no borok pogwi peaceful election 2023 hwnkhe BJP ni bumung tongnai protekta borok ni bwkhao. To sutrang counting ni dino bo chwng BJP ni jara ba Bharatiya Janata Party ba chini election commissioner ebong prosason peaceful bo khainai. Borok hoito plan khai tongkhana, borokni to sobab agio tamo wng jotono sai mano. Election ni 1 mas ni swkang ni simi, election ni counting ni 1 mas ni bisingo ba sorkar gothon wngnani swkango sara Tripura rajyo o sontras birodhi jara tongnai rok borok kiri kiri mokro wngwi tongo. Keboni bwsai kwrwi wngo, keboni bwsa kwrwi wngo, keboni bwta kwrwi wngo. Omtwi hai poristiti chwng nugwi phaikha. Chwng, ang nijebo 87 ni simi ang student organization tongo. Ang aphuru simi rajniti khaio. Chhatro songothon ni bisingo tongo. Shillong o porasona khai phuru bo ang chhatro songothon o tongo. Kintu jokhon 2014, mane 2008 ni simi no ang motamuti ongkhorkha. Ang je party no hamjago, a party ni wngwi ang samung khaikha. Kintu jokhon nukha je 25 bosor ba 35 bosor o chini bororok tini ADC roster chalu khaiwi ADC no swbaina naimani, o bororok tini swmai tangwi tongo. Swmai aphuru tang hwnkhe o Tripura rajyo o chini bororok o jagao sokphai glak khamo. Tei sutrang obo Tripura rajyoni borok sai mano. Ebong ei obostha o jokhon chwng orthat Bharatiya Janata Party orthat Narendra Modi ni yak romwi Tripura rajyo no cholo paltai ni bisingtwi jokhon chwng tubukha, tubunani yagulo chwng nukha je 2023 ei je election, obo peaceful election, protekta borok abo borok nukha. Bharatiya Janata Party jeta sao abo bo khaio, plus sayani jeta saklaiya amoni sai kwbang bo khaio. Obono 2023 ni election ni kaisa chwng nukmani, ebong protekta borok obono kunu dino pok manglak, ebong counting dino chwng peaceful counting khainai, borok hoito derarnani chesta khainai, prosason tongo, aro chini aro mane chini election commissioner song tongo, borok aboni bebostha nanai, ebong chwng kunu violation khairiya, ebong khainani chesta khai phano chwng abono protirod khainai. Tei sutrang counting plus, counting plus jera bijoy misil abo Mandaio plus chini yang Champaknagar area ro chwng khainai, borok amoni bagwi prostut, ebong kwbangma silent voter borok ang bai tabuk jogajog khai tongo, borok sao chwng nini logi tongo, chwng a chini Mandaini unnoyon naio. Dophani unnoyon abo samungni bisingtwino wngnai. Dophani unnoyonni bagwi alada kuno andolon khaina nangya. Dophani unnoyon jokhon elakani unnoyon wngnai, kaisa parani unnoyon wngnai, kaisa elakani unnoyon wngnai, kaisa Bidhan Sabhani jokhon unnoyon wngnai, 60ta Bidhan Sabhani jokhon unnoyon wngnai, ultimately dophani unnoyon wngnai. Chwng obono chesta khainai je agami 5 bosoro je jagao chini borok je jagao tongo, a jagao chwng sogwinani, orthat sorkar sogwinani. Chwng o kok saya je thangnai 5 bosoro chwng 100% sogwi manikha, kintu agami 5 bosoro chwng 100% sogwinani o chesta khainai. Je jagao current kwrwi chwng aro solar power ni bisingtwi agami dino unnoyon khainai. Ar chini je rights, chini dophani rights abo already chini parliament o kok salaijak. Chini Yashaswi Pradhan Mantri aboni somonde kaham kheno sio, ebong chini Amit Shah ji bo sai mano, onnanno cabinet minister rok jotono sai mano. Aboni twi agami dino nichoi kaisa kaham khobor sokphainai, Amoni bagwi andolon khaina naiya, karon Bharatiya Janata Party andolon no bisas khaiya. Ebong jara agi andolon, andolon, andolon nai, aborok bo khub koroi thangkha. Andolon kok phailiya kintu bongni thani. Ang asa khlaio, ei je 2 tarikni pore kwbangma borok chwng bai phaina muchungnai phaidi, tangkhe dophani hamkraini bagwi dol khe chwng kok ma salainai. Joto dol bangnai Narendra Modi ji jotono hamjaknai. To sutrang a kokno ang kwcharo. To hwnkhe jotono hambai, ebong 2 tarigo chwng bijoy misil khainai. Obo kwplai sabo wngya, abo ya, kwplai norokno ano no khainai, obono ani biswas, karon chwng naio chini dophani unnoyon, kuno rajniti ni unnoyon ya, chini BJP ni unnoyon abo ya, dophani unnoyon, borokni unnoyon, borokni manthai jodi ri mana wngkha khe chini kendro sorkar, jehetu Narendra Modi ni sorkar, bono rwi manai, bini yak romwino chwng agami dino chini joto manthai chwng mannai, obo chini biswas, o biswas twino nongthani ang kobogo phaidi, 2 tarikni pore ba 2 tarikni dino phaibaidi, agami dino o Bharatiya Janata Party no taibo mojbut khainai, paharo BJP kwrwi, paharo BJP kwrwi wngkha khe bahai khe chwng tak paikha, painai ba 100% chwng painai, BJP tongo, kintu abo somoini karone hoito o poristitini karone borok nasingwi tongo, naharwi tongo. Obo proman 2 tarikh wngnai. Hambai jotono no khulumkha. Bharatiya Janata Party jindabad, Bharat Mata ki jai. Jotono no hambai.